Цхьа шо, ах шо хьалха Раид вара, шен дегӀан ламанехь дӀавоьдуш, АллахӀ Дала хьарам мел динарг лелош, буьйсанаш самаяхара цо. Шен хӀусаме интернет ялийнера цо, боьха мел долу клипашка, суьрташка хьежар дуьхьа. Иштта цуьнан доттагӀаша гӀо дора хӀокхунна боьха клипаш, боьха суьрташ дохкуьйтуш. Хьарам мел долчуьнга хьажарца пайда оьцуш вара иза. Цхьаллиг цхьа боьха клип а, цхьа а боьха клип адрес дацара цуьнан довзуш бен. Аша ма хетта аша и ламаз деш вара алий, ламаз хьал цуьнан ца довзара дийцарехь бен. ХӀара цуьнан 13-14 шо долуш хан ю. Амма цуьнан 17-18 шо долчу хенахь, цуьнан зудабераш девзинера паркехула лелаш долу, хьарам мел дерг лелош долу. Цхьана дийнахь компьютер хьалха охьа а хиъна, боьха клипе хьожуш вара иза. Ӏуьйра ламазан молла кхайкхира и цуьнга хьоьжуш волуш. Амма цуьнан даг чохь иман меттахделира, амма шайтӀано тиларш вигира иза хӀетте. Цул тӀаьхьа дас неӀ туьйхира: «ХӀай Раид, ламаз хан хилла хьуна, Ӏуьйра ламаз де, Ӏуьйра ламаз де», – аьлла. «Мегар ду, дада, мегар ду, дада», – аьлла, Ӏаддира иза. Дахар дац АллахӀ кхайкхар шена хезаш воцчунна. Цул тӀаьхьа иштта цхьана дийнахь цхьа боьха клипе хьажа йиллина хан яра цунна. 8 сахьт даьлла буьйса хан яра иза. Цул тӀаьхьа чу а веана, шен неӀ дӀа а къевлина, оцу боьха клипе хьожуш вара иза. Иштта цхьацца дискаш дара цуьнгахь боьха клипаш йолуш. И чу а веана, цуьнга хьожуш волуш а, дегӀан лаам меттахбаьллера цунна. Цул тӀаьхьа шен тӀера бедарш дӀа а яьхна, шен дегӀан лаам кхочушбеш вара и куьйгаца. Цу хьолехь а волуш а, малакал-мовт тӀедеара цуьнан. «Вай, вай», – бохуш, кхайкхарш деш вара иза. Амма нана неӀаре еара сихонца: «ХӀун хилла хьуна, Раид, Раид?» – аьлла. Амма неӀ дӀакъевлинера цо зайла боьллина. Нене элира цо: «Леш ву хьуна ша, нана, леш ву хьуна ша, чу йоллахь», – аьлла. Амма ненан ницкъ ца кхаьчна чу яа, неӀ дӀакъевлинера бакъдолуш. Амма неӀ хьаеллуш Раид вацара, ай, валаро дӀалаьцна вара иза. Ойла елаш, боьха клипе хьожуш волуш, шена тӀера догӀуш дӀадаьхна а волуш, верзина а волуш, тӀедеанера цунна малакал-мовт. НеӀ дӀакъевлинера, нана чу яа ницкъ кхочуш яцара. Цул тӀаьхьа лула орца дехира цо, лулара нах тӀебаьхкира цунна. Вай цхьа ваша лулара тӀе а веана, неӀаре схьавеара, Раиде мохь туьйхира, Раид кхайкхар хезаш вацара. Цул тӀаьхьа нене пурба дийхира ас: «ХӀай нана, хӀай лулахо, пурба лохьара ахь суна хӀара неӀ буха яккха, хьаеллуш яц вайшинга». Цул тӀаьхьа сайн ницкъ ма кхоччу и неӀ озийна буха яьккхира ас, неӀ зайла боьллина дӀакъевлинера. Цул тӀаьхьа чу вахара. Цо чу ваханчу хенахь Раид, валлахӀи, боьха клипе хьожуш, валар метта вижина вара шуна. Боьха клип дӀайоьдуш яра цуьнан. Сецца яцара чу ваханчу хенахь, амма иза верзина охьавоьжна вара. Нанас йоьлхуш тӀе хӀума тесна дӀакъевлира иза. ВаллахӀи, цу хьолехь велира иза, дӀакхелхира иза. Дала Къуръан чохь боху: шу шех дӀахьийзаш долу, шу шех уьдуш долу и валар цхьа а шеко йоцуш кхочур долуш ду-кх шуьга. И валар хало Ӏовша езар ю-кх аша. Шу шех дӀауьдуш хила долу. Къемат дийнахь адам дендер ду-кх. Ша АллахӀа чӀагӀо йина де тӀедогӀур ду-кх. ХӀора адам къемат дийнахь схьадалор ду-кх, шеца цхьана малик долуш, и хьалхадаьккхина хьадолуш цхьа малик, цуьнан тешалла деш долуш кхин цхьа малик долуш. Вай шена гӀофал хила долу и де догӀур долуш ду-кх. Цу дийнахь массо а хӀокху дуьнен чохь хила долчу ледарлонаш тӀекхуьур ду-кх вай. Вай мел дина къинош цу дийнахь билгалдийр ду-кх. Цунна уллехь долу тешалла дечу малико эр ду-кх: «Ахь дуьнен чохь йина дикий, вон Ӏамалш тахана гучуйогӀур ю хьуна», – аьлла. Дала эр ду-кх оцунна уллехь долу шина малике: «Жоьжахати чу таса къематде догӀург хилар хастадеш хир болу нах, бакъонах дӀахьевзина хир болу нах, АллахӀца ширк деш хир болу нах. Жоьжахати чу кхисса уьш», – аьлла. Лазаме хила долу Ӏазап ло царна аьлла. ХӀокху дуьнен чохь адам тилош хила долчу шайтӀано эр ду-кх: «ХӀай везан Дела, ас тиллина дацара хьуна и адам», – аьлла. «Ша-ша дакъаза даьлла дара хьуна и адам», – аьлла. Тахана шен гергахь къийсам бац шуна, кхел хилла чекхъяьлла, эр ду Дала. ЧӀагӀо тӀееана шуна аьлла. АллахӀ шен чӀагӀо йохор йолуш вац, хийцур йолуш вац. Ша шен лайшна зулам деш вац, цара динчунна бен бекхам хир болуш бац. Цу дийнахь эр ду-кх жоьжахатега: «ХӀай жоьжахате, юьзний хьо?» – аьлла. Цу жоьжахатино эр ду-кх: «Юьзна яц хьуна ша хӀинца, хьан чу бахкийта ахь», – аьлла. Цу дийнахь жоьжахатине эр ду-кх: «Жоьжахате, юьзний хьо?» – аьлла. «Адамех юьзний хьо?» – аьлла. Цу жоьжахатино эр ду-кх: «Юьзна яц хьуна ша, хьан чу бахкийта», – аьлла. ХӀай кегийрхой, хӀай йижарий, муьлхачу хӀуманна тӀехь шаьш даларе сатуьйсуш Ӏаш ду шу? АллахӀ реза волуш чаккхе хиларе сатуьйсу аша, я иблисо тиллина дакъазнонгахь даларе сатуьйсу аша? АллахӀ реза волуш дӀакхалха ца лаьа шуна? Ас АллахӀан дуьхьа доьхуш боху шуьга: тахане дина тоба дайша, хӀай сан ваша, хӀай сан йиша, дӀаягӀахьа хьайн телефон тӀера, хьайн компьютер тӀера боьха клипаш. Ма кхалхахьа, хӀара къонах кхелхинчу вочу новкъа тӀехь дӀа ма кхалхахьа. Хьуна муьлххачу хенахь тӀедаа йиш долуш ду и мулкул-мовт, хьо боьха клипе хьош волуш, хьо боьха клипе хьош йолуш.